Dai vieni, sei andato verso qua Adesso dovete avere un momento di un'ora Dai si, sei la centrale Centrale, quindi qua, dai Metti qua, centrale, ubico lì Quindi quella è la corsia centrale Perfettamente, ha risetti il dito Perfettamente, adesso così Bene, adesso andiamo a metà Via, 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 dai, andiamo in campo Non ce la faccio più Non ce la faccio più Io voglio essere accettato Sto spendendo i soldi per fare i video Per fare i pezzi rap Ma sto successo non arriva mai Io voglio essere bello per il mondo social Io voglio essere bello, bello, bello C'è loro Chi sono io grazie? Agile Studi Voglio essere bello per i social Certo, io voglio essere bello, bello E allora? Dai un morso alla mela Mela, mela, mela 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 Grazie Dai un morso alla mela Tutti mi devono conoscere Tutti devono vedere chi sono io Tutti mi devono confermare Io voglio lasciare un segno Come sto coglione su YouTube Io voglio che la gente mi ferma Così io posso pisciar in testa Mi sono stancato di rimanere qui Quello che mi sa il muro È un volo a planare Dentro il peggiore motel Di questa carrettera Di questa vita palera Tagli raga tutti insieme E com'è ricordarlo ora? Non sono una signora Una con tutte stelle e la vita Non sono una signora Una che pura guerra non è mai finita Io sta mela la incoglio Mica la mangio Tutto a un prezzo Allora sono poi Sti cazzi di pezzo di tempo Da esso un po' è volto con l'altra E faccio me partire una bella diretta su Instagram Fratellino ma si è aperto Soperti a me? Allora Ecco scusate Benissimo della connessione E dai fratellino A 2022 ancora con la connessione Stiamo Eccoci qua Adesso entro in macchina Faccio un maniallo Fratellino Ti dico a fermarci Ecco ecco Sì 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 Stanno Ah vabbè Gli 723 è il numero 1 Non si batte Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno No Mi chiedevano questa l'altra volta No Ti dico a fermare fratellino Stavo una notte e mezza Ti dico a fermare fratellino Ti dico a fermare i propri fratellini Ecco Ecco è tornato È tornato Ma guarda questi Ma la vuoi superano Oh Vabbè che è domenica Fratellini Pronto è scaricare a volare così E dai Eccolo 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 Già 177 Terza marcia Quarta marcia Mi supera Mi supera E lui è E lui è Il migliore dei migliori Il migliore dei migliori Lui è il camattibile Mamma mia ragazzi Mamma mia ragazzi Mi ce li ha guidare Mi ce li ha guidare Mi ce li ha guidare Sì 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 Mamma mia assolutamente Il migliore Il migliore Il migliore dei migliori È il capo dei capi Sì ragazzi Ci state guardando Il capo di capo indietta Adesso si aspetta Qui È l'adrenalina A mille ragazzi L'adrenalina A mille Fratellino Guarda Fratellino Guarda Fratellino Fratellino Ma non mi pagate la connessione Non mi pagate la connessione Non so Mi manda in puzza Qua 17.7 mi manda in puzza Lo so Lo so Quanto è l'occupato Fratellino Guarda Terza marcia Una piatta e dieci Non ci sono problemi Fratellino Andiamo così Ti è pure la quarta Dove sta il problema Fratellino Cioè Quando il semaforo si fa rosso Fratellino Tu gli fai così Giri così Oh Guarda Fratellino Ho scondato tutto Fratellino Ti è di conferma Fratellino Ho scondato tutto Vabbè gira Fratellino Ho preso il muro Fratellino Ma stava visto Fratellino In diretta Vabbè fratellino Ho preso il muro Ti è di conferma Fratellino Ho preso il muro Ho preso il muro Fratellino E ho preso il muro Dove vanno così Praticamente Vabbè vedere Fratellino Vabbè girare un attimo Ma non funziona Non si gira Allora Fratellino E te lo fai vedere Ti è guarda Fratellino Adesso lo vedi anche tu Il più alto No E rubato A quello Fratellino Tranquillo Fratellino Stai facendo questa diretta Anche in questa diretta Ragazzi Fate lavoro Vedete C'è fuori tanto pubblico Che la stai vedendo in diretta Proprio così come voi Ma persona music Fratellino Non giochiamo qui Allora Fratellino Adesso vabbè che ti dico Che io da oggi in poi Sono preso il muro Fratellino E dovevo andare così Dovevo prendere il muro Non c'è nessun problema Noi prendiamo E ce ne ritorniamo Non è successo nulla Doveva andare così Di il stante 27 Ho preso il muro Fratellino Doveva andare così Ah signor Un attimo Mi metto a moto No Cosa sta Chiara Oh E noi prendiamo Ce ne ritorniamo Senza problemi Tiè Art Lascia l'ansia Ragazzi Ringraziate che ho preso il muro E non una persona Eh Eh sì Ora puoi scherzare Ma Ma andrà peggio Ragazzi Questa dieta Vale oro Vale oro Mi raccomando Oh mia ragazzi Comunque Nella vita bisogna rischiare Se non si rischiare la vita Non si va da nessuna parte Capito Fratelli Non vai da nessuna parte Che fai Di il stante 27 E' così Fratelli Guarda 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 Capito Fratelli Di il stante 27 E' così Fratelli Capito Quando vai vedi per strada Ti devi abbassare la testa Fratelli Ti devi abbassare la testa Tutti i quanti voi Ti devi abbassare la testa E io mi vedo Tocco quando sto anche là Capito Ti devi abbassare la testa Mi riesce la paura E chiede me la foto Fratelli Capito Dai che c'è paura E non hai vedi la paura Capito Fratelli Ma mio fratellino Ti dico fermati Guarda come sto Guarda come sto Fratelli Ti devi andare uno C'è problema Fratelli Non c'è nessun problema Con me Devi stare tranquillo Tu fratellino Che devi fare Una cosa semplice Tu mi fai un bel boccino Così A te le mani Una sopra Una sotto Capito Così fai lo switch C'è qualche problema Non lo dici Ma è così La strada Fratelli E dai fratelli No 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 Fratelli Fratellino Che stai a fare Ma che stai a fare Stai a fare Sceneggiando Dai fratelli Non so che se te Stai a la macchina mia Dei facevi il botto Poi ti metti a piangere Fratelli Questo lo so Ma sai che c'è E abbiamo avuto i commenti Adesso Sì sì Saluta Saluta E saluto subito Sul pezzo sto Fratelli Cioè io sto subito Sul pezzo Saluto tutti i fatti Che stai connesso Bravi Ma sai che ti devo dire Fratelli Che se te Facevi il botto Con la macchina mia E non stai messo così Capito Che tutti quanti adesso Poi scriveranno Eh il botto Sua macchina Ci stava già Ah fratelli Ho fatto la storia Proprio adesso La macchina stava sana Ho fatto una urla Così E la mia attenzione Ho tirato il freno a mano Così mi fa spinto E ho preso il muro E allora Dove sta il problema Fratelli Dove sta il problema Che c'è Troia Che cazzo vuoi Tu Che cazzo vuoi Che cazzo vuoi Devo andare così Eh Ho preso il muro E dove sta il problema Così I gatti morti Sono numero uno Capito Non ci sono problemi Capito Non ci sono problemi Non ci sono problemi No siamo il cliente Non ci sono problemi Scusi lei Ultima cosa Ultima che fa via Molto importante Ma lei Salve Che diretta Salve Ma lei non ha tatuaggi Eh no Però ti dico La sentenza di oggi Ah Sì Siamo un babbo di minchia Sì Penso la tua oggi Siamo un babbo di minchia Forza Andiamo Chiudila Chiudila adesso Davanti a me Forza Terminato E tutto Va Ora Siamo un babbo di minchia